Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna bi rahmatikal wasi'ah. Allahumma arhamna bi rahmatikal wasi'ah wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika 'inna. Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warda'na ya karim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita lanjutkan halaqah siri ketiga bersama tafsir surah At-Takatsur bersama tafsir Al-Munir. Semoga Allah merahmati pengarangnya dan semua orang yang mengungkayahkan penerbitan tafsir Munir ini. Qala al-muallif rahimahullahu nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ulumi ulama'il amilin ba'da naqli kalami ila lughal malawiyah. Sebab turun surah. Sekarang membicarakan sebab turun surah. Sebelum itu kita mengambil berkat juga membaca surah ni ya, 8 ayat pendek. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. اللهم اجعلنا لنعمائك من الشاكرين. Alhaakumut takatsur, kebanyakan manusia lalai karena mencari kemegahan, mencari populariti. Hatta zurtumul maqabir, orang itu akan hidupnya lalai sampai dia mati, sampai dimasuki kubur dia akan tetap lalai. Kalla, jangan begitulah. Saufa ta'lamun, nanti kamu tahu akibatnya macam mana. Tsumma kalla saufa ta'lamun, kemudian jangan begitulah, kamu nanti menyesal. Kalla, jangan begitulah. Lau ta'lamuna ilmal yakin, kalau kamu memiliki ilmu yang yakin, kamu tak akan begitu. Berarti kamu tidak yakin. Keyakinan kamu lemah, keyakinan kamu rapuh. La tarawunnal jahim, akibat kelalaian kamu itu akan kamu akan masuk neraka jahim. Summa la tarawunna ainal yakin, bila dah berada di dalam, oh ini rupanya akibat kelalaian di dunia dulu, dah nampak dia sudah berada dalam neraka. Kemudian di hari pembalasan nanti, summa la tus'alunna yauma idzin 'anin na'im, akan ditanya tentang nikmat yang diberikan Allah, nikmat sehat, nikmat badan, nikmat kaki, nikmat tangan, nikmat telinga, nikmat mata, nikmat hati, nikmat organ-organ. Allah masih memelihara organ kita masih sehat walafiat dan lain-lain sebagainya. Baik, sebab turun surah. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada Ibnu Buraidah berkaitan dengan ayat Alhaakumut takatsur ayat 1. Katanya surah ini diturunkan sempena 2 kabilah dari kabilah orang-orang Arab, yaitu Bani Harithah dan Bani Harith. Satu Harithah, satu Haris. Bani Harithah dan Bani Haris ini yang betah dengan budaya bangga diri dan budaya serba mahu banyak. Mereka
membanggakan kabilahnya. Ini persaingan antara kabilah nih, suku. Salah satu kabilah bermegah dengan mengatasi yang lain. Kami lebih hebat dari kamu, katanya. Mereka bertanya, adakah di kalangan kalian seperti Fulan bin Fulan? Disebutnya nama tokoh-tokoh yang sudah meninggal, orang yang sudah dalam kubur. Kamu ada tak Fulan bin Fulan? Ada tak Fulan bin Fulan, katanya. Bermegah dengan ahli kabilah yang ada pada suku masing-masing. Kabilah itu suku ya. Lantas kabilah yang ditanya menjawab, ada seperti itu, kami ada, katanya. Mereka pun berbangga dan bermegah-megah dengan kaum kerabat yang masih hidup juga. Kemudian mereka berkata, kalau begitu mari kita ke kubur, katanya. Salah satu kabilah bertanya kepada pihak saingannya, adakah terdapat di kalangan kalian seperti Fulan, yang mereka tunjukkan kepada kuburannya. Ada tokoh-tokoh yang sudah meninggal, kamu ada enggak orang seperti ini? Kamu ada enggak orang seperti, katanya. Dan beberapa personality yang lain yang sudah meninggal. Tindakan yang serupa turut dilakukan oleh pihak yang satu lagi. Lain-lain masing-masing bermegah-megah dengan ahli kabilah ataupun suku bangsanya yang sudah meninggal. Maka Allah pun menegur sifat itu, menurunkan ayat Alhaakumut Takatsur. Kamu jangan bermegah-megahlah. Kemegahan itu bukan dengan tokoh-tokoh yang hebat. Kemegahan itu dengan ketakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Boleh dilihat ayat dalam surah Al-Hujurat. Kemegahan itu bukan banyak duit, bukan besar rumah, bukan besar kereta, bukan gelaran yang berbaris-baris, bukan pangkat, bukan anak cucu, bukan aset. Tengok surah Al-Hujurat. Inna akramakum indallahi atqakum. Halaman 517. Ayat 13. Boleh dibaca ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Amanna bika ya Rabb fazidna imanan ba'da iman. Wahai umat manusia, Allah menciptakan kamu, dan ada yang lelaki, ada perempuan, berpasang-pasangan. Wa ja'alnakum syu'uba, Allah jadikan manusia ini bangsa ini, bangsa ini, bangsa ini. Wa qabail, kabilah ini, suku ini, ada berbangsa dan bersuku, berpuak-puak. Gunanya apa? Lita'arafu, untuk kerjasama secara positif, bukan untuk bermegah-megah, untuk saling bahu-membahu, ibarat aur dengan tebing. Dalam surah lain dikatakan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Untuk ta'arufu, saling mengenali, saling kerjasama. Di antara suku yang banyak ini, puak yang banyak ini, inna akramakum indallahi atqakum, yang tinggi statusnya, yang mulia pada sisi Allah, ikut ketakwaannya, ikut amalannya, ikut imannya. Yang hebat rasa takutnya kepada Allah, itulah yang tinggi statusnya, bukan yang banyak duit, yang tinggi pangkat. Innallaha alimun khabir, Allah maha tahu tentang perbezaan kamu dan isi hati kamu. Adakah kamu mencari kemegahan dunia lupa akhirat, ataukah kamu lebih fokus kepada akhirat? Dunia ini jembatan saja, jangan terintang hidup di atas jembatan, jembatan penyeberangan. Di atas jembatan dia dirintangi oleh benda-benda keduniaan, nanti bila sampai di destinasi susah nanti. Destinasi yang perlu difikirkan, jalan ini wasilah
perantara saja, jangan terlalu dirintangi. Baik. Di sebelah lagi ada sebab turun ayat lagi di sini. Telah dijelaskan sebelum ini bahwa sebab turun surah ini adalah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abi Hatim, Ibnu Jarir meriwayatkan daripada Ali, katanya kami sanksi dengan azab kubur. Oh, ini tentang azab kubur pula nih. Tadi tentang kemegahan. Kami sanksi tentang azab kubur. Adakah azab kubur atau tidak? Sehingga turunlah ayat Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kamu lalai disebabkan kemegahan sehingga masuk kubur. Berarti ayat ini mengenai azab kubur katanya. Jadi sudah menjawab dua masalah ya. Masalah pertengkaran dan masalah keraguan tentang azab kubur. Jelas ada azab kubur itu. Nah, begitulah. Menurut Imam Ahmad, Imam Muslim, At-Tirmizi dan Nasai pula meriwayatkan daripada Abdullah bin Syakhir, katanya sampai kepada baginda Rasulullah SAW sewaktu baginda sedang membaca bermegah-megah menunjukkan kelebihan sering melalaikan kamu. Maksudnya alhaakumut takasur. Lalu anak Adam akan berkata nanti, kata Rasulullah, hartaku, keretaku, rumahku, dikira kekayaannya, rumahku, keretaku, simpananku, esetku, pelaburanku. Adakah anda ada harta lagi selain dari yang telah anda makan? Harta anda itu sebenarnya bukan yang anda hitung itu, yang anda makan lalu musnahlah dia, atau yang anda pakai lalu lusuh dah dia, atau yang anda sedekahkan, itulah yang kekal. Hartanya ini, rumahnya ini, banglonya ini. Subhanallah. Harta milik anda tiga saja sebenarnya katanya. Yang anda makan dah habis, selesai. Yang anda pakai akan lusuh. Yang anda infakkan, dilaburkan, itu yang akan dibawa. Yang nampak di mata itu akan tinggal. Yang anda di account itu akan tinggal. Harta anda yang apa? Yang dilaburkan. Ini bertaut dengan ayat yang dibaca imam tadi, ayat 254 suratul Baqarah. Bertaut dengan ayat yang dibaca imam tadi. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawm. Halaman 42 ya. Ini ada kaitannya dengan ayat yang baca imam tadi, rakaat pertama ayat 254 sebelum ayat kursi. Boleh disemak ya. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafiruna humuz zalimun. Shadaqallahul azim. Wahai mereka yang beriman, berinfaklah, jangan simpan saja duit itu, keluarkanlah. Mimma razaqnakum, infakkanlah rezeki yang diberikan Allah itu sebelum datang hari pembalasan. Nanti menyesal nanti di sana, karena duit itu akan menyiksa orang yang menyimpan duit itu. Duit itu akan menyiksanya yang tidak diinfakkan. Dulu kita dah sebut ayat dalam surah At-Taubah. Dah sebut ayat dalam surah At-Taubah halaman 192 ayat 34-35. Tingginya resiko duit yang disimpan tidak diinfakkan. Boleh dibaca ayat 34-35 ya. Ayat 34 dari tengah, bukan dari awal. Dari awal itu cerita lain. Walladzina yaknizuna, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Orang yang menimbun harta emas dan perak atau yang senilai dengannya, wala yunfiqunaha, tidak diinfakkan fi sabilillah, tidak dikorbankan di jalan Allah, fabashshirhum bi'azabin alim, mereka menempah azab yang pedih. Ayat 34, ayat 35, apa azabnya? Pada hari pembalasan nanti duit simpanan itu akan dipanaskan dalam neraka, digosokkan, disetrikakan ke mukanya, lambungnya, belakangnya, badannya akan digosokkan dengan harta yang sudah dipanaskan tadi sambil diugut. Haza ma kanastum, inilah hasil simpanan kamu itu. Li anfusikum, hasil simpanan yang kamu simpan untuk dirimu. Fazuku, rasalah, ma kuntum taknizun, hasil simpanan kamu. Subhanallah, nas'alullah al-afiyah. Begitulah ya. Jadi ada 3 sorotan tadi tentang orang bermegah-megah, tentang azab kubur, tentang harta. Harta Anda ada 3 saja, yang dimakan, yang dipakai, yang dibelanjakan. Mudah-mudahan Allah merahmati kita ya. Nanti kita lanjutkan lagi. Imam Muslim dalam sahihnya meriwayatkan hadis daripada Hurais. Kita lanjutkan besok lusa kalau panjang umur dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma arhamna bil Quran. Ya Allah, rahmatilah kami dengan Quran ini ya Allah. Terangilah hati kami, lapangkanlah dada kami, ampunlah dosa kami, tunjukkanlah jalan kami untuk menujumu ya Allah. Bukakanlah jalan kami untuk mengenalimu ya Allah, menyingkap maksud tujuan kitab suci-Mu ya Allah, agar jalan kami ini terang benderang ya Allah ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.